Haleluya. Amena. Ongera haleluya. Amena. Hari ikintu kimwe Imana dutaguriye. Muri uyu mwanya turi kumwe n'abakozi b'Imana kuva muri Isiraheli. Amen. Imana himbazwe cyane rwose Imana ishimwe. Kozi ni tagwe kumubona. Ahantu Yesu yavukiye. Hahiye koko. Yavukiye aho bita Betelehemu mwese murahazi. Yego, ndahazi. Hari umukozi w'Imana witwa Ahmed Isa. Yaje kutubwira ibyiza by'Imana. Mucecuru, egera hano. Uyu mukecuru mubona aha namutangaho urugero. Ageze mu myaka 180 ariko aracyaza gusengera mu rusengero rwacu. Yego disa. Amena. Tumbarariye byinshi. Amina. Mukecuru usubira kwiyicarira. Murakoze. Mureke twakire Pastor Ahmed Isa uturuka i Betelehemu mu murwa Yesu yavukiyemo. Pastor, welcome. I'm grateful for you. Hello, semana gusene Maria. Amahoro abane namwe bene data. Amen. Amen. Nyala sara ko meze. Nizere ko mumeze neza. Yego. Ka sara ko mbara kaseneye. Igihugu naturutsemo murakizi. Yakasare. Ni Isiraheli. How possible we hear of this? Rakasamba kasemurwe. Je kubabwira izina ryanjye. Kareza no Maryari. Ndabona bamwe mutarimo murabyizera. You think say they wise? Kasara ko rume. Ahmed Isa. Wihangane izina ryanjye bagita Ahmed Isa. Ngira ngo mwese mwamwumvishije. Akareza Maria. Tugiye gusoma mu ijambo ry'Imana mu Baroma. Rakasari. Mufate Bibiliya zanyu. Sara ko rukomeze dire Maria. Mwese mwarangije gufata Bibiliya zanyu. Hakasha ko rukomeye. Tugiye gusoma mu ijambo ry'Imana Abaroma ibice 12. Jesus! Hasa ko rukomeye karigaye. Imana iravuga ngo Hakakasha ko rukomeye yakizaje. izitamurura Amen. Harakasamaga. ibereka hiberu umwami. Haleluya. Haras. Niko yabwiye Abisiraheli. Haras. Mujye hasi. Karko Maria Maria. Ngo nuko Farawo afata Abisiraheli. Kuko sakano Maria Maria. Ikoresha umukozi w'Imana wayo bamwitaga Aaron. Haleluya. Amen. Haleluya. Hakasara komeye. Iramubwira ngo genda mu nzu ya Farawo mubwire Haleluya. arekura ubwoko bw'Imana. Amen. Amen. Hakakasara komeye. Iyo ushaka kumvira ijambo ry'Imana Hoko kasara kana masani mevere yari. usiga ibyo wari ufite byose. Kakasara komeye. Niryo jambo nabazaniye. Amen. Harakasara. Amen. Yabazaniye inzira. Amen. Inzira y'umusaraba. Harakasara kari muri wari. Imana iravuga mu gitabo cy'Abamaleki. Iravuga ati Uwiteka ni njyewe nzira y'ubugingo. Yego. Hoko kasara komeye seferi. Kandi ni njyewe muhamya w'ibyabaye byose. Amen. Amen. Imana ishimwe cyane. Harakasara komeye. Niyo mpamvu Yesu
imana yamwohereje aka kasoko kose muri sivire yobe kugira ngo aze kuducungura. Haleluya. aka kasoko rye Kugira ngo aze kuducungura. Amena. karaka kasoko rye Haleluya. Amena. karaka kaseye Kugira ngo aze kuducungura. karaka kaseye Kugira ngo aze kuducungura. Amen. aka kasoko kose n'amari Ye mukobwa igira hano imbere. You think say they wise? aka kasoko rye Imana iravuze ati nukubeshya utayizera. aka kasoko rumwe Ugomba kuyizera n'umutima wawe wose. aka kasoko kose muri sivire Imana iravuze iguhaye ubutunzi. Haleluya ndabwemeye. aka kasoko rumwe Imana yavuze ngo iguhaye umugabo. aka kasoko n'amari Nakiriye nuko. Umukozi w'Imana ngo yakweretse. Yego urutsinga special. aka Reso. kasoko muri sivire muri aka kasoko muri Imana ngo uyu mukozi w'Imana yeretswe yuko ufite ibibazo mu muryango. Nukuri birahari. aka kasoko rye Ariko ugomba gusenga Imana. Nukuri. aka kose muri Ugomba gusenga Imana. Nukuri data. aka kasoko komeze bire bire bare Senga Imana kandi ushikamye. abari bari nyamari gaye Nibwo uzabasha gutsinda ibigeragezo. aka kasoko rye Subira kwicara. aka kasoko kapire Icara hasi. aka kasoko menyaye Uzere ko mwumvise ijambo ry'Imana. aka kasoko kose muri bare Narabashimiye cyane ko mwumvise ijambo ry'Imana. Reka basengere. aka kasoko rye Reka basengere mu kamaso basengere. aka kasoko kapire Mana y'isi n'ijuru. aka kasoko rye Uri Imana ikomeye cyane. aka kasoko kapire Niwe watwiyeretse turi mu butayu. aka mbagiye kari gari Uratwiyereka Mana udukura mu butayu. aka kasoko komve kari kose Niyo mpamvu abana bawe baje kuri iki gicaniro aka kasoko bari kari gari ngo batore umugisha. Haleluya. Batore umugisha. Amen. aka kasoko komve kari gari Bamwe bararemerewe. kurukose kurukove kari gari Imiryango irabananiza. aka kasoko kuri gari Ariko nibashaka kuva mu nzu y'Uwiteka. aka kose Niyo mpamvu mbisabye nizera. kurukose Mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Amena. Twakakira korali kongera igashyira akaririmbo gatoya kugira ngo twakire umukozi w'Imana kuva mu Butaliyani. Bamwita Idi Amari. Idi Amari we yaturutse hariya mu Butaliyani i Roma. Benshi muzi ko i Roma hava abagatulika, ariko we yaje kwifatanya muri iri torero ryacu rya Hope Church. Korali mushyira akaririmbo. Telefone ahantu harirezo murakimani ayiwengo ahantu harirezo murakimani ku telefone ahantu harirezo murakimani ku telefone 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 ahantu harirezo murakimani ku telefone ahantu harirezo murakimani ku telefone. Think say they wise? Komeza dutere agakorasi. Hengo wowe Mana tuhemuka. Korali. Reke twakira umukozi w'Imana kuva i Roma. Pastor Idi Rahim, welcome. We are grateful for you. Awuchingira yoye. Abanje gushima Imana yamurinze ngo amahoro abane namwe.
I feeling enjoy Jesus. mukomere imana icyubahiro. I joined from in the Sudan. Ngo yabanje guca Sudani iyo ngiyo murahazi. Sudani yepfo. I joined in the journey of Paradise. Yageze naho bimugoye. My name is Ibrahim. Bamwita Ibrahim. Guturuka i Rome mu Butaliyani. Amen. Ala king jobe de Jesus your friend. Ngabazanira ijambo ry'Imana. Hallelujah. Ala king le jono benetira. Mujyatire mu izina rya Yesu. Amen. I love of Jesus. Aje kubabwira inkuru za Yesu. Amen. Ele bijili gobo wa jeha. Nijoro ndaryamye ngo yerekwa mu Rwanda. E virigile go be badoa. Imana yamubwira ati genda ujye kubwiriza abantu bo ku musozi wa Karembure. A bijigilo be Jesus lo good. Cyabakori. A virigile go be be. Musa n'imitima yanyu imbere. Amen. Le jiko bebe vava. Abafite ibibazo muze hano. Lagia juba. Muze hano. Amen. Aba bakobwa babiri. Pastor ngo yaberetse. Agile juba. Muze hano muri hano ku gicaniro. Alekijilo bebali. Ngo yabishimiye. Aje evolege. Ngo muri abana bahinduka. Eki ebole Jesus baba. Yesu yiteguye kubakira. Evi egigo. Akababarira ibyaha byanyu byose. Amen. Aje lega Jesus. Niyo mpamvu ngavuze ati muzamure Imana icyubahiro. Aki ebole das. Zamurira Imana icyubahiro. Ekole ebole dasa. Niyo mpamvu agiye kubasengera mu ibanga. Eke elodia sha. Agiye kubasengera mu ibanga. Eko edesha. Kugira ngo Imana yumve ibibazo byanyu. Eko eledesha. Ntabwo Imana yumvira ibibazo mu kajagari. Eleke eledesha. Haleluya. Amen. Imana ngo ntabwo yumvira ibibazo mu kajagari. Eloko eledesha. Ngo mugiye gufata urugendo. Eleko eledesha. Mugiye gufata urugendo. Epike kiko pesa. Mujye mu cyumba basengeramo abana b'Imana. Jiji bo bebe. Amen. Ubundi abasengera iyo mivumo yanyu bavuga. Ekilo people fesha. Abantu bandi babegumye ahangana. Ele jigile gapa. Ubundi mwebwe mugende hariya hirya. Ele jo eboke. N'umukozi w'Imana Idi. Karibu. Ngo mugende hariya babasengera. Pastor.